Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op de Südhemmern 7.0 op Plattdüütsch. Ja, so, ik bün jüst in de Grund afsackt. So, ik bün jüst dorbi, mien Dings hier, mien Seimaschine vull to maken för Feld Nummer 23. Anmaken weer ok nich verkehrt, glööv ik. Nu will ik dor noch en beten, wat heff ik noch wat drin? Nee, ik doch, de is all. Ik will dor noch en beten Dünger inpacken. Bi de mutt ik von achtern anfohren, wa? So. Wenn ik dor nu nich ankaam, wat denn? Oh, doch, dat reicht. Vull. Vull, wa? Ja, glööv ik denn. Dat kummt ok nich goot, wenn man dat hier immer weer inkippt. Dat quielt man all ünnerwegens hier. Denn mutt ik ok, villicht mutt ik dat ok noch mal in Big Bags packen, ik weet nich. So. Na, noch nich. Also. So, denn will ik vör op Sünnenblömen schalten. Zuckerröven, Sünnenblömen, dat ik dat nich vergeet. Dicht maken, dat Ding. So. Un Feld 23. So. Oh. Ik en Vörstell heff ik ja, ne? So, Sünnenblömen. Kannst du woll bitte mal dat Muul holen, Minsch? Oh, giff Gas. Herum, herum, herum. Ja. Un he is ok fertig. Hier hebbt wi nu grubbert. 29 hebbt wi grubbert. So, dor mutt denn ok jetzt de tweede Düngegang op. Weer ja egentlich Gülle, aver Gülle heff ik nich. Also mal wie gehabt, kummt dor Kompost op. Nee, jetzt noch nich. Dat mutt ik ok noch mal, ik wull jüst versöken, of ik eenmal infohren will, en Platz to'n Opfüllstrecke intofohren, aver dat do ik eerst noch nich. Nee, nee. So, den Grubber laat ik ok hier buten stahn. De bruuk wi naher för Feld 1. Ja, bi den David Brown dor achtern bün ik ok an Överleggen, of ik den noch holen will oder of ik den 36, de do ik even opfüllen. Wow. Na. Kipp ik dat dröver oder wat? Nee, aver dorvör. Ach Mensch, Schiete, ey. Nein! Oh. Du wullt man dat besünners cool maken un denn so wat, ey. Oh, nee. Ja, ja. Ah! Mien Gerät ok platt maakt. Ups, hett he mi ofsmeten, dat ok noch. So. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Dor bün ik. Ja, de Arbeit lett nich na hier, ne? Kann dor gor nich gegen. Ja, mit de Hölper, dor mutt ik mi noch wat anners infallen laten. Dat gefallt mi so noch nich. Dor mutt ik noch to veel achteran lopen. So. Kieken, of wi de Strecke to packen kriegt. Jupp. So, un ik kann mi ja mal op den Weg maken na Feld 23 mit miene Sateree. Dö, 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 dö. Wo bün ik denn? Du? Ja. Un los geiht. Ja, du kannst ok ja en beten kieken. Mann. Blots Stress. Blots Stress. Den ganzen Dag blots Stress. Connection lost. Oh, wat is dat? Miene Verbindung is ofreten. Kummt seker foort weer. Dor achtern steiht he. Bam, bam. Ik sett de mal alle of. Ik heff dat al mal versöcht, de op de Hänger oftosetten. Dor sünd mi de alle wegflogen. Au! Ah. 88 Meter, ik mutt ja baven in dat olle Ding, mutt ik, glööv ik, in, ne? Hooch sünd de en Meter. Meter. So, un wenn ik jetzt X drück, sünd de fast, hett man mi seggt. Connected. Ah, ik bün weer dor. Büst du nu weer vull oder büst du noch nich weer vull? Goot. Ah! Ey, du Dössel! Kannst du nich wachten? Oh Mann, ey. Dat seker noch Geschwister, wa? Een alleen kann doch gor nich so blööd ween. Mann. So Verkehr is hier, glööv ik, nich. Denn laat ik de hier so stahn. Utstiegen. Daallaten. Un losleggen. Löppt de Opteknung noch? Ja, Gott sei Dank. Mutt ik seggen. Ja. Ja, un bevör dat hier to langwielig warrt, mi hier bi't Plögen to kieken, segg ik mal, dat wi us in'n nächsten Deel weer seht. Würr ik mal so seggen. Ik hebb mien GPS ok verkehrt instellt. Dat is hier de smale Siet. Aver dat is egentlich ok egal, ne? Oder wüllt ji noch en bietje wieder kieken? Ja, ji köönt ok en bietje wieder kieken. Ji hebbt sowieso nix to doon. Wie dat weer. Oh. Mann, man sücht hier ja nix, ey. Ah. Nee, so sücht man ok nix. Hebb ik Licht an? Ik will hier nu ok ja nich an so'n ollen Boom hangen blieven. En bietjen dichter ran, also von achter so geiht. Ja, so is goot. So mutt et stahn. Jo. Nu op de lange Siede. Komisch, aver ik harr swören kunnt, ik harr hier op dissen Slag optekent. Aver anschienend ja nich. De Seimaschine mit de Sünnenblömen, de is al weer 50 % los, du. Dor geiht echt nich veel in, ne? Oppassen, dat ik hier nich von de Kant fall. Oh. Wat ik segg. Godet System is et zwar nich, aver funktioneert ja. So. Nee, tatsächlich. Also, mi kummt dat all so bekannt vör, as wenn ik hier mal optekent harr. Aver anschienend doch nich. Ja, un wenn ji jetzt aver wirklich weten wüllt, wo dat wieder geiht, denn kiekt jo doch bitte den nächsten Deel an. Ik maak jetzt hier eerstmal Sluss un wi seht uns in'n nächsten Deel. Bit denn. Winke.